Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Sadatinal Alawiyin al-A'izza, para habaib, para kiyaè, para saseppo, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Para hadirin dan hadirat sè rabu neng ka'dinto kalongghuwân, malar moghâ sadhâjâ ka'dinto dhâddhi sabâb dhân kaulâ sareng sampèyan ka'dinto salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Malar moghâ bâdâna acara ka'dinto aghâbây manfaat kaangghuy dhân kaulâ sareng sampèyan, ma'lè èakoè sabâgâi ummatta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma, amin. Para hadirin dan hadirat sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng ngajhi sakejjhâ', abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong pèrengngaghi apa sè padâ pa' ka'dinto, malar moghâ kasarengngan kalabân rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ èberri' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik bân hidayah sehingga amaso' ka atèna dhân kaulâ sareng sampèyan dhâddhi èlmo sè barokah, dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Bu. Bu. Bu, jhâ' rèng-jhârèng, la padâ lapar arè. Kèkè' bi' ghulâ marèn, biya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Abdhina acerama'a sakejjhâ' saos, karna ka'dinto pon sore. Acerama'a sakejjhâ' saos, pèrengngaghi apa sè padâ pa' sareng abdhina. Tolong èkaènga'è, tolong ècatet, dhâggi' sabellum ètotop ceramah abdhina ka'dinto, èsiyappaghi sareng panitia aèng butol tello'an. La sè bisa nga'-ngènga'è èssè dhâri ceramah abdhina ka'dinto, dhâggi' èberri'na aèng sè ngènom èpojhiyâghina malar moghâ bisa dâpa' ka Mekkah ka Madinah. Malar moghâ sè ngènom aèng dhâggi', malar moghâ bisa nyampè' ziarah ka astana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mon ènomaghi ka pottrana dhâddhi pottra sè soleh-soleha. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma, amin. Pon. Para hadirin, para rabu sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ sareng sampèyan ka'dinto, Bu. Arè engko' cerama'a ka dimma rèya, lakè'an dissa', binè'an dissa', layar dinna'. Cerama ka TV rèya. Iyâ. Mon ta' ngonjhâng streaming bhâi mon lèbât ngarèya. Mèja ta', tadâ' mèja dinna'. Liburan ka kamma? Enjâ', wa-towa kakè ta' ngabâsa. Dhusan padâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Pon, èdingngaghi. Dhân kaulâ sareng sampèyan ka'dinto nèka adalah tojjhuwân èghâbây acara ka'dinto adalah terro menampakkan ikut serta bhunga dâ' ka kalaèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Nah, tojjhuwânna ka'dinto adalah ingin menunjukkan karena sebelum kita, kakak kelas kita, Bu, kakak kelas bâ'-abâ'ân ka'dinto, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bit-abit ma' panas dinna'. Dârâ mon engko' toju' neng tengnga-tengngan kakè jârèya, yu. Kasokan kakè. Engko' sè ta' kasokan wa-towa polana. Anu, dinna', wi. Maè ka TV, Jong. Leh. Bân mon terro ngabâs engko' onjhâng dhibi' ra, ayu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' iyâ la. Ko' ceramah dinna' la. Èdingngaghi. Dhân kaulâ sareng sampèyan ka'dinto ingin menunjukkan kegembiraan. Èngghi napa bhunten? Nah, gembira ka'dinto ampon bâdâ, Bu. Ampon dhâri lambâ' ka'dinto, bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èlaèrraghi, alam ka'dinto ampon bhunga. Bahkan bhungana alam ka'dinto melebihi batas. Mon bahasa Madhurâna, bhunga talebbi. Mon bhunga talebbi, Madhurâna rowa adalah lètèr. Apa? Apa? Lètèr. Alam ka'dinto pernah lètèr ka Ghustè Kanjeng Nabi. Alam ka'dinto pernah lètèr. Laèn bâkto mon ghâbây susun acara, jhâ' dâ' iyâ kèna ta' nyaman ceramah ka anu nèka, apa? Iyâ, ceramah ka apa nyamana, ka syutingan rè ta' nyaman. Ta' interaksi langsung gitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, ta' apa-apa la, la bâdâ rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Catet, kaènga'è sakejjhâ', èberri'na hadiah nèka. Alam ka'dinto sadhâjâ ampon lètèr ka Ghustè Kanjeng Nabi. Artèna lètèr apa? Menampakkan kegembiraan yang melebihi batas. Sehingga menjadi khawariqul ada, kejadian yang aneh. Bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èlaèrraghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nyamana langngè', langngè' nèka lètèr. Langngè' nèka apa èdhâbuwâghi dâlem maulid ka'dinto? "Fahtazzal arsyu toroban wastibsyara." Bhungana langngè' ka'dinto sampè' aghedder, ajogèt langngè' ka'dinto, aghedder, lètèr, anapa? Jhâ' rèng sè ètè'-dântè' pon kalowar. Al-kaunu isyarah wa antal maksud. Alam ka'dinto ghun isyarat, intina adalah Ghustè Kanjeng Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dâri ka'dinto, alam ka'dinto pon bhunga, bahkan èdhâbuwâghi kèbân. Kèbân ka'dinto noro' lètèr bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èlaèrraghi. Èdhâbuwâghi bahwasanna, "Wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibarah." Sè nyamana kèbânna orèng kafir Quraisy ka'dinto sampè' angoca' bahasa Arab sè fasih. Beddhus ta' ngembè', ajâm ta' akokok, arapa? Lètèr, ta' kowat. Dâri sangatta bhunga dâ' ka kalaèrra Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, lepas kontrol, lepas kendali, sampè' ajâm, sampè' sè nyamana beddhus ngalowarraghi kalimat fusha, Arabiyah fusha, kalimat bahasa Arab sè fusha. Apa ca'na? Adhâbu, "Qad wulidan nabiyil muntadhar." Pon èlaèrraghi nabi sè nah, mangkana adân kaulâ sareng sampèyan ka'dinto ikut ingin bhunga dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, mè' pola paghi' ollè Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Lah, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, Bu, nabi sè palèng molja. Lerres napa bhunten? Terro ta' terro sampèyan syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi? Terro ta' terro? Ah, mon terro sampèyan syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, sampèyan ka'dinto sèttong sè palèng ghâmpang. Cintai Ghustè Kanjeng. Nah, ka'dinto acara adalah bukti cinta kita karena Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu." Kalabân rahmat sè èbâghi bân Allah, maju pabhunga, maju pasenneng. Èngghi napa bhunten? Nah, acara ka'dinto acara terro senneng dâ' ka kalaèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Lah, sè dhâddhi partanyaan, anapa ma' ghi' bâdâ orèng-orèng sè ta' endâ'? Mènta dalil jhâ' pon, dimma? Apa dalilla sampèyan nèka amolod? Èngghi ta' èngghi? Orèng mon nga' nèka, Bu, orèng nga' nèka ta' bisa èberri' dalil, mon. Orèng nga' nèka parcoma. Èberri' dalil Al-Qur'an, enjâ' bânnè nga' rowa. Èberri' dalil Ghustè Kanjeng Nabi apasa arè Sennèn polana kalaèran, ta' parcajâ. Orèng nga' nèka kadhâng adhingngaghi. Kadhâng ngoca' bahwasana, "Tunjukkan dalil yang sahih kaangghuy acara maulid." Ta' parlo èstona dalil sè sahih. Sè penting atè sè sahih. Ta' bhuto dalil sè teppa', sè penting atè sè mabhunga laèrra Nabi èparkara'aghi. Arapa mon orèng nga' rowa, arè lahèr binèna, arè lahèr ana'na, pas mabhunga lan-jhâlân ka lon-alon ma' èpadhâddhi, ta' èpadhâddhi masalah. Mon pas Ghustè Kanjeng Nabi, anapa ma' èpamasalah? Anèka dhâbuna ulama sè èkatako' sèttong. Paghi' neng arè kiyamat, paghi' neng arè kiyamat ka'dinto, neng padang mahsyar ka'dinto mata arè sajengkal. Orèng kabbhi èkompol-kompol dâlem sèttong lon-alon. Nah, neng lon-alon ka'dinto, manossa ka'dinto, "Yauma yafirrul mar'u min akhi." Tarètan bi' tarètan tadâ' sè akanca. Pada saat itu orèng kabbhi entar ka Nabi Adam. "Nabi Adam, ajunan pa'an bâ'-abâ'ân, tolongèn." Apa dhâbuna Nabi Adam? "Saporana, kakè andi' dhusa, engko' ya andi' dhusa, bi'-dhibi', Cong, bi'-dhibi', Cong, engko' tako'." Entar ka Nabi Ibrahim Khalilullah, dhâbuna Nabi Ibrahim, "Nafsi, nafsi." La pas entar ka Ghustè Kanjeng Nabi, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ana laha, Aku yang akan menolongmu." Lah, sè dhâddhi partanya'an sè èkatako' adalah orèng sè ta' endâ' molodhân nga' nèka, sè ta' endâ' abhunga dâ' ka kalaèranna Ghustè Kanjeng Nabi, tako'en pagghi' dhing entar ka Ghustè Kanjeng Nabi, ètanya'aghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ayo, tang ommat kompol, èberri'na syafaat, ana laha, ana laha." Sowarghâ haram sabellum ommat Nabi Muhammad maso' ka kabbhina. Lha, bâkto ka'dissa' bâdâ orèng sè ta' endâ' kamolodhân, pas ngoca', "Ghulâ Nabi, ghulâ ommatta ajunan." Tako' ètanya'aghi bi' Nabi, "Dalilla kakè tang ommat rowa apa? Apa dalil mon kakè jârèya tang ommat, apa dalilla? Jhâ' rèng kakè ta' nyambi KTP, vaksin ta' nyambi, surat vaksin sambi matè." Lha, mon bâdâ orèng sè ta' endâ' kamolodhân, anèka ghulâ terro usul ka pamarènta, colo'en rèng-orèng nga' nèka sè parlo èvaksin du kalè ro. Ma'lè pas setruk bi' lo'-colo'. Nèka, nèka. Jhâ' rèng amolod, ta'? Apa sè jhubâ'? Dâri acara nga' nèka, nèka apa? Apa sè jhubâ'? Tunjukkan satu sè jellè'. Nyanyi ya enjâ', ca'-lonca' ya enjâ'. Sè nyaman, nyongngo' kèyaè, bâdâ sè nangès, adzikir, atè tennang, èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, mangkana, sampèyan ka'dinto, kaulâ pessen ka sampèyan sèttong. Mon terro salamet dhunnya akhèrat, kuncina sèttong. Patumbu rasa cinta. Anèka pon. Pacinta. Di antara tandhâna cinta ka'dinto adalah noro' lalampa. Noro' apa? Noro' apa? Noro' lalampa. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi, Bu. Manossa ka'dinto èdhâbuwaghi, manossa ka'dinto bâdâ tello' macem. Pon. Acerama sakejjhâ' ghulâ nèka. Manossa bâdâ tello' macem. Bâdâ bârâmpa macem? Bâdâ bârâmpa macem? Bâdâ tello'. Bâdâ sè partama èdhâbuwaghi sareng Habib Ahmad bin Umar bin Sumit. Manossa nèka dalam kehidupan bâdâ tello' macem. Sè partama adalah sabik. Orèng sè nyalèp. Sabik nèka nyamana nyalèp. Ngampèyan balapan motor, sè palèng ceppet arowa nyamana sabik. Nah, bâdâ orèng nèka nyamana sabik. Arapa ma' èkabâlâ sabik? Èkabâlâ sabik karna nyalèp orèng seppona. Orèng seppona kala. Orèng seppona kala alim. Orèng seppona kala ibadah. Orèng seppona kala soleh. Anèka orèng nyamana sabik. Bân anèka bâdâ setiap zaman. Bânnè pas mon zaman lalu berarti yang sekarang lebih jelek. Tidak. Tidak. Setiap zaman bâdâ bâli. Bahkan dhâbu ghuru abdhina Habib Umar, aulia di akhir zaman lebih hebat karomahnya daripada aulia sè lambâ'. Ta' korang, Pak. Yaqulu qaumun an hudahum dhallu, qad udimu fi asrina wa qallu, kalla walakin jallu, an yandura a'yunil juhali. Bânnya' orèng sè ngabâlâ bâli nèka zamanna Kè Holil Bhângkalan, zamanna Habib nèka, kèyaè nèka, mangkèn la tadâ'. Kalla, bhunten, bâdâ, bân ta' lowang. Mon bâdâ sè lowang, Pak, ancor, Pak. Yaman, anapa ma' perrang malolo? Presidenna èpatè'è, Pak. Mon la presidenna korang, maka apa? Maka keamanan negara ancur. Anapa Indonesia ka'dinto mapan? Karena sistem kenegaraanna sempurna. Sampè' sè nyaman Pak RT bâdâ. RT bâdâ. Nèng Yaman tadâ' RT, RW nèka tadâ'. Mangkana Indonesia nèka pon cè' sampornana, mangkana aman. Sanèka jhughân waliyullah, bâdâ wali kelas RT. Bâdâ wali kelas RT. RT nèka ommat kan 40 rowa, segang rowa RT. RT, RW kan sanèka. RT nèka bâdâ. Nabi mengatakan, "Ada wali yang kelasnya RT." Siapa? Dhâbuna Nabi, "Mon bâdâ tang ommat 40 kompol dalam sèttong acara, sala sèttong dâri 40 arowa bâdâ sè bâli." Kèng bâlina bâli RT ghi. Bâdâ sè nga' mangkèn nèka. Nga' mangkèn nèka, kompol kabbhi nèka, èbuwân ka'dinto nèka. Sè kompol nèka bâdâ bâli jhughân. Nyamana adalah bâli kelas kepala dhisa. Sadhisana ghun, kalowar dhisa ta' bâli orèng rowa. Bâdâ. Bâdâ sè bâli ka'dinto kelas kabupaten. Nga' gubernur. Kuasanya di apa namanya, di Jawa Timur. Kalowar Jawa Timur tadâ' pa-apa. Nah, arowa bâli kelas Jawa Timur. Dhâddhi, empèyan jangan terkecoh mon bâdâ, "Anèka kutub, anèka kutub, ma' kutub kabbhi." Iyâ, arowa kutub nèng dhisana, lowar dhisa, ta' kutub orèng jârèya. Mangkana orèng ka'dinto bâdâ sè sabik, bâdâ sè sabik. Apa sabik? Mengungguli, mengungguli daripada leluhurnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Bilâ orèng ka'dinto èkabâlâ sabik? Kapan orang itu dikatakan mengungguli orang tuanya? Dan mengungguli orang tua itu bukan jelek, itu kebanggaan bagi orang tua. Duwâ' sè mabhunga rèng towa. Rèng towa nèka bhunga mon bâdâ duwâ'. Sèttong, ana' lebih unggul dari orang tuanya. Empèyan, Pa', la korop-orop ta' sukses. Pas ana'na sampèyan sampè' andi' PT. Apa sampèyan ngoso'? Ètokarè bi' empèyan? Bhunten. Para habaib ka'dinto, bâdâ ana'na èpamondhuk pas dhâddhi da'i. Anèka Habib Faqih ka'dinto, pottrana, ada'i ka man-dimman. Bu, èparcajâ orèng neng lowar Jawa ka'dinto, èkaberri' kennengngan. Apa Habib Faqih iri? Bhunten, bhunga. Arè nyamana sabiq. Anak yang mengungguli orang tuanya, nyamana sabiq. Èngghi, ta' èngghi? Lah, ma' bisa, Bib, dhâddhi sabiq? Bâdâ reseppa. Apa reseppa? Ngènom sè lep-cellep kadâ'. Ma' ghi' buru dâteng bân ko' la pelka' dâ' ghellâ'. Èterrossaghina sakejjhâ', ghi. Orèng sè ngungguli orèng seppona nyamana apa? Sabiq. Sabiq nèka sebbhâbbhâ bâdâ lèma'. Sala sèttong dhâri lèma' ka'dinto bisa orèng madhâddhi sabiq, mengungguli orang tuanya. Apa sè partama? Ghi panèka adalah min ahlil Qur'an. Sapa bhâi orèng sè ahli Qur'an, anèka bisa ngungguli eppa'na kaèna bisa kala. Karena dikatakan oleh ulama, wali yang paling tinggi derajatnya adalah wali yang dibukakan makomnya dari Al-Qur'an. Sapa orèng sè maso' ka Allah lèbât labâng Al-Qur'an, anèka sè palèng dârâjhât tèngghi bâlina. Karena dikatakan, "Afdalu ibadati ummati tilawatil Qur'an." Anèka. Sè kedua, malè èsingkat, malè ghâmpang. Nomor dua, dâ' remma carana montor dhâddhi sabiq? Sè kedua adalah mencintai Nabi. Lah, mencintai Nabi ka'dinto, Pak, ta' bisa sholawat malolo. Dâ' remma carana? Sè palèng ghâmpang mencintai Nabi ka'dinto adalah dengan mencintai anak cucunya. Karena kata Rasulullah apa? Kata Rasulullah, "Wa ahibbu ahla baiti li hubbi." Cintai anak cucuku sebagai bukti kalian cinta kepada aku. Ta' kèra cinta ka Nabi kecuali cinta ka na' potona. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ana' potona Nabi bâdâ duwâ'. Ada yang dari darah daging, namanya habaib. Ada yang dari sanad ilmu, namanya adalah kiai atau ulama. Anèka istilah yang digunakan keturunan Nabi dari segi ilmu. Mon habib andi' èlmo, duwâ', dâri dârâ bân jhughân dâri èlmo. Empèyan mon cinta ka orèng duwâ', sala sèttong dâri duwâ' ka'dinto, bân anèka sampèyan bhâkal èkantrol kaangghuy dâpa'a ka Ghustè Kanjeng Nabi. Karena dikatakan, "Man i'tana bi abna'il kibar, i'tanal kibaru bihi." Siapa orang yang perhatian kepada anaknya orang besar, maka orang besar itu akan memberikan perhatian kepada sampeyan. Sampeyan kalau pengen mencuri perhatiannya Nabi adalah apa namanya, pabhunga ana' kompoyya, maka sampeyan akan mencuri hatinya Rasulullah. Nga' sampeyan, bâdâ ka'dinto pondhuka Kè Sudahri. Kè Sudahri ka'dinto andi' pottra, andi' kompoy, ghi' kènè'. Sampeyan èromat, nakal, empiyan sabâr, ngromat ana'na Kè Sudahri. Kè Sudahri ngabâs, "Ya Allah, cè' nèserra rowa." Makè sampèyan ta' andi' pa-ponapa, pagghun èparhatèyaghi khusus bi' Kè Sudahri. Anapa? Karena sampèyan mencuri perhatian Kè Sudahri lewat anak cucunya. Begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng ta' andi' amal, ta' andi' apa, kèng cinta ka kalowarghâna Nabi, bhâkal pasalamet. Imam Ja'far Shadiq pernah ètanya, Pak. Bâdâ orèng la'-masella' tanya ka Imam Ja'far Shadiq, "Imam, dâremma mon bâdâ apa nyamana bâdâ orèng cinta ka ajunan, kalowarghâ Nabi, kèng orèngnga meller, nakal, bhâjingan. Dâremma?" Èjâwâb, "Iyâ, palèng, iyâ, èpamalarat sakonè' malè bâlessan malè dhusana èkorangè." "Enjâ', meller, soghi, cinta ka sampèyan." "Iyâ, palèng bâkto sakarat, bâk sakè' sakonè' sabâgâi anu." "Enjâ', soghi, meller, matèna ghâmpang." "Iyâ, palèng neng kobhurân è anu, èthok-krotthok sakonè', èpers-, sakonè'." "Enjâ', anèka orèng terro meller, soghi, matèna ghâmpang, neng kobhurân aman." Dhâbuna Imam Ja'far, "Dzalika fadlun minallah." Itulah keutamaan kita ahlil bait memberikan syafaat kepada pencintanya. Makè la bâ'en, makè la bâ'en nangès, makè la bâ'en ghulung-komèng, ca'-lonca', pagghun èberri' syafaat, makè meller dâ' remma karena kecintaannya kepada keluarga Nabi. Nah, dhâddhi mon terro dhâddhi sabik, sè pertama Al-Qur'an, sè nomor dua Ghustè Kanjeng, sè katello', anèka mon terro dhâddhi sabik. Apa mon terro dhâddhi sabik? Sè katello' ka'dinto adalah berdakwah. Apa? Habib Ali Al-Habsyi, Habib Ali Al-Habsyi pernah adhâbu, "Man bagha hadzan wafir minan Nabi, yaqa' da'iyan." Siapa orang yang ingin bagian khusus di safnya Nabi, di bagiannya Nabi, maka menjadilah kamu seorang dai, pendakwah. Apa artinya dakwah? Ada arti dakwah yang sangat indah dari guru abdhina Habib Umar. Apa artèna dakwah? Dakwah itu adalah mendekatkan orang yang jauh. Dakwah itu adalah membuat ingat orang yang lupa dengan cara apapun diiringi dengan ikhlas. Anèka artèna dakwah. Dhâddhi dakwah nèka bânnè ghun mik malolo. Terjadinya acara ini, semua yang ikut andil, itu namanya dakwah. Anèka syutingan. Gara-gara è-syuting, orèng nyongngo' live, orèng nyongngo' video ulang, maka yang bagikan itu juga namanya adalah dai, pendakwah. Sè ngano terop ka'dinto, anèka dai. Anèka dai. Kèng mon tokang syuting, dai ta' patè dai. Anapa? Karena syutingan ghi' majâr, ta' ikhlas. Iyâ, gratis, gratis. Gratis. Majâr. Oh, ya bânnè dai kakè jârèya, onjhângan kakè. Iyâ, dinah la, ikhlas apa jhâ' dhâggi', yâ. Kaulâ ta' ikhlas kèya, ghi. Toko èbitong ikhlas kèya, engko' marè. Ikhlas, ikhlas, bitongan budi. Allahumma shalli ala Muhammad. Terop ka'dinto, sè masang terop, sè long-nolongèn, itu adalah dai. Karena kalau nggak ada terop, nggak mungkin ada orang di sini. Tokang masa' sè neng dâpor, èkabâlâ dai. Mon tadâ' sè ngakan, bib habib kiyaè tadâ' sè dâteng, apa polè mowa kakè, ta' èberri' pa-apa, ta' kèra dâteng. Èngghi napa bhunten? Nah, semuanya yang berkecimpung untuk memberikan manfaat, menjauhkan orang yang, mendekatkan orang yang jauh, mengingatkan orang yang lupa, dengan cara apapun diiringi ikhlas, anèka adalah, artinya adalah dakwah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Sè keberapa? Keempat, dikatakan orang itu menjadi sabik. Apa? Amil bisunani Nabi, mengamalkan sunnah Nabi. Siapa orang itu, Pak? Siapa sih Habib yang paling hebat? Bangsa apa? Bangsa apa? Sè palèng tèngghi. Bangsa Ba'alwi, keturunan Habib Abdullah Ba'alwi. Apa? Muhammad Maulad Ali Dawila. Putrana Abdurrahman Segaf, putra. Tanya, "Ayyuhal Alawiyin, siapa yang dari kalian itu yang paling afdal?" Apa kata mereka? "Kami yang paling afdal adalah yang paling persis meletakkan kaki kami di langkahnya Rasulullah." Semakin teppa', arowa sè palèng afdal. La fulan min al fulan wala min al fulan. Sè palèng persis, sè palèng mèrèp dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, anèka sè palèng afdal. Karena guru ka'dinto semakin mèrèp ka Ghustè Kanjeng Nabi, semakin hebat. Semakin ngamalkan sunnah Nabi, semakin hebat. Semakin persis, fotokopi semakin persis, semakin warna, semakin larang. Sanèka jhughân kiyaè. Kiyaè semakin mèrèp dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, dârâjhâddhâ semakin tèngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè nomer lèma', anèka sè lebih penting dâri kakabbhi, anèka sè nomer lèma'. Apa? Birrul walidain. Dengan birrul walidain, orèng bisa dhâddhi sabik. Birrul walidain. Sapa orèng sè bhâktè ka rèng towana, èangka' dârâjhâddhâ ka Allah, dârâjhât sè sangat tèngghi. Dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Aku tidak pernah tahu jalan menuju Allah yang lebih cepat daripada lèbât bhâktè ka rèng towa." Sapa orèng sè bhâktè ka rèng towa, lèbât abhâjâng, atahlilan, ziarah wali songo, wali nèka, èentarèn kabbhi, arowa ta' ceppet dâpa' ka Allah. Sè palèng ceppet dâpa' ka Allah adalah lèbât jhâlân orèng towa. Rèng towa ka'dinto lebbi saktè daripada kiyaè. Kiyaè ka'dinto saktè karna ahli ibadah. Kèng kiyaè mon la ta' ibadah, èlang saktèna. Kèng rèng towana sampèyan makè la mellèr, makè la mabudhu' pèssè, makè la ngaddhuwân ajâm, makè la andu'ân dârâ. Kèng mon abhâsto ka kakè, pagghun dhâddhi. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi rèng towana kakè jârèya lebbi hebat dâri wali. Wali nèka bâdâ sèttong bâli èpatoron dârâjhâddhâ gara-gara andi' dhusa sèttong. Apa dhusana? Nyèyom binèna ta' ngangghuy niyat. Kaloppaèn, binèna aglowing, gringging nèka. Dâteng pangajiân gringging, maèn nyosor. Ta' ngangghuy niyat, èpatoron dârâjhâ, ta' bisa ètembus kecuali dalam jarak setahun buru bisa èpabâli makoma. Anapa? Karna orèng ka'dinto, bâli ka'dinto, mon ta' taat èkorangè dârâjhâddhâ. Kèng sapa orèng sè bhâktè ka rèng towa, sampèyan meller-meller, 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 nakal-nakal, nakal-nakal. Kèng mon abhâktè ka rèng towa ta' kèra dhâddhi orèng sè calaka. Ibnul bar la yadkhulun nar. Anak yang berbakti tidak akan bisa masuk neraka. Bân saratta bhâktè ta' kodhu rèng towana soleh. Bân saratta bhâktè ta' kodhu rèng towana alim. Makè rèng towana sampèyan bhâjingan, sampèyan kodhu ngormat, sampèyan kodhu abhâktè, kecuali mon èpakon maksiat sampèyan ta' ollè noro'. Mon salaèn maksiat, sampèyan kodhu ngormat bân ngarghâi orèng towa. Bâdâ carèta, kèng ka'dinto ta' èpaterrossaghi, tako' ta' cokop dhâggi' bâktona ka'dinto. Sè partama adalah sabik. Orèng mon terro dhâddhi sabik, sarat orèng ka'dinto kodhu ngalako salah satu dâri lèma'. Sè kaduwâ', manossa ka'dinto sè nomer duwâ' adalah apa? Lahik. Apa? Lahik. Èpacempo. Ta' mapan. Kèng èpacempo. Iyâ la, maso' la, ta' apa-apa la. Bâbâ dâ' remma, engko' ta' andi' onjhângan. Kèng ghulâ pon niyat ka'dinto kè, adhu, rè onjhângan, Cong. Iyâ la, ta' apa-apa la. Nah, anèka nyamana lahik. Ta' maso' kèng èso'-maso'aghi. Sampèyan ta' padâ bi' Kèyaè Lambâ'. Sampèyan ta' padâ bi' Kèyaè Kholil Bhângkalan. Sampèyan ta' padâ bi' Kèyaè As'ad. Sampèyan ta' padâ bi' Kèyaè Hasyim Asy'ari. Sampèyan ta' padâ nga' Habib nèka. Sampèyan nga' ta' padâ nga' Habib nèka. Kèng sampèyan èpalahik, èpamaso'. Dâ' remma carana mon terro dhâddhi lahik? Empèyan amalla ta' padâ, kèng sampèyan èpamaso'. Anèka nyamana lahik. Tello' carana. Tong, sampèyan kodhu ngamallaghi apa sè èamallaghi bi' leluhur empèyan. Apa amolotan? Toro' molotan. Atahlilan sarwa. Ini kebiasaan orang-orang tua kita. Ikuti. Ketika sampèyan mengikuti mereka, maka sampèyan dikatakan lahik. Makè la amalla ta' padâ, amalla seseppona sampèyan 20, sampèyan ghun ngamallaghi sèttong, sèttong ka'dinto karena mirip bi' sè 20, sampèyan èpamaso' nyamana adalah lahik. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, coba tahlil, rotib, sarwa'an. Anèka èghâbây dhingèn. Kenapa sih Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto ma' aghâbây? Èngghi, nga' para masyayikh ka'dinto, Nahdlatul Ulama, aghâbây apa nyamana, aghâbây acara nga' anèka, apa tojjhuna? Ma'lè sampèyan lahik, ma'lè maso'. Ta' padâ mon empèyan bi' rèng lambâ'. Sampèyan ka'dinto ta' bisa, supaya sampèyan rombongan kèyaè nèka, rombongan bi' Habib nèka, èghâbâyaghi acara sarwa'an, molotan, tahlilan, apa tojjhuna? Ma'lè sampèyan bâdâ sè èkamèrèpèn bi' rèng-orèng lambâ' rowa, sehingga sampèyan lahik èpamaso' bi' golongan orèng sè lambâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè katello', dâ' remma carana sebarkan ajaran mereka. Torikona orèng lambâ' nèka sebarraghi. Ma'lè ta' maso' toriko-toriko sè sembarangan, toriko-toriko sè rosak. Toriko nèka bânnè agama, Pak. Toriko nèka bânnè agama. Nahdlatul Ulama itu bukan agama. Artinya bukan apa, agama apa? Tidak harus lewat Nahdlatul Ulama. Tidak harus lewat NU. Orang bisa nyampe. Oh, kalau nggak NU, nggak masuk surga. Tidak. Cuman, dia cerita. Dibuatnya Nahdlatul Ulama NU itu adalah travel. Aro travel. Dhâddhi mon neng luar NU bukan dia celaka, tidak. Cuman tako' èdâng-bâdâng toro' jhâlân. Dâ' iyâ carana. Sampèyan kalau lewat travel ke Mekah itu 35 juta umroh sekarang. Loh, sampèyan nètong dhibi', engko' berangkat dhibi', jhâ' rèng ko' nyongngo' neng Google tiket ghun 12. Ongkos nèka nga' nèka, ngakan ghâmpang can ko', èbitong kabbhi ghun 20, ta' kèng lebbi 15 juta. Arowa ca'an kakè. Coba berangkat dhibi'. Ampèyan ka Sorbhâjâ, ngoros solat, korang nèka, ngoros nèka, korang nèka, ngoros nèka, korang nèka. Ali-bâli la ngambi' pèssè 5 juta ngoros paspor malolo kakè. Korang nèkana nyamana lebbi, korang nyamana sala bi' KK-na bi' KTP-na ta' padâ. Ruwet. Akhirnya berangkat jhâ' dâpa' Jakarta, ghi' èdâng-bâdâng. Ghulâ pernah, Pak. Ghulâ ka'dinto pernah nyambi orèng umroh. Dâpa' neng bandara Jakarta, bânnya' rèng Madhurâ berangkat ta' umroh, nangès bâdâ neng bandara. Arapa? Sè andi' travel buru. Sè andi' travel, akhèrra nangès. Amolèya la marè banca'an, marè salameddhân neng bengko. Tatangghâ la ngès-tatangès lu'-ghellu'. Pas mangko' molè ghi' ta' anu. Akhèr apa? Nentè' ca-kancana molèng dâri Mekkah, noro' molè kèya rè. Padahal ta' dâpa' ka Mekkah. Arapa? Èdâng, anapa? Travel-la ta' jelas. Kèng mon sampèyan ka'dinto, Pak, travel jelas. Nga' Nahdlatul Ulama, noro' para habaib ka'dinto. Ini travel cuman. Nahdlatul Ulama itu cuman travel yang sudah terpercaya, habaib gabung, kiai gabung. Walaupun bukan harus lewat itu nyampe ke Allah, tidak. Tapi itu travel, Pak. Dâ' iyâ carètana. Empèyan mon noro' travel, Pak. Sampèyan ghun majâr 35 juta. Dhel, sampèyan duduk manis, Pak. Duduk manis sampèyan. Anu, Pak, KTP-na, èngghi. Oh, anèka ta' padâ, Pak, anuna. Èngghi dâ' remma pon bhindhârâ, sakèrana ta' ruwet. Oh, èngghi pon, Pak. Nambâ 200, ghun. Èngghi ta' napa. Ta' osa ruwet sampèyan. Attassa la dâteng, nèka attassa, Pak, nèka koperra sampèyan, dâgghi' kol 3 kompol ghi' neng lon-alon Sumenep aberangkat nompa' bis, èngghi, la èkabâlâ. Nyampe, ayo, ongghâ, ongghâ, ongghâ. Nyampe berangkat, nyampe bandara, ayo, toju' kadâ' ghi, ghulâ sè ngoros tiketta. Sampèyan toju' manès bi' nom-ngènom, maèn HP. Ayo, ongghâ kabbhi ka pesawat, tiket sudah siap, masuk. Masuk kabbhi. Dâpa' neng Mekkah, ayo masuk ka hotel, nomer nèka, nèka anuna. Nyaman noro' travel nèka. Anèka nyamana apa? Noro' torikona para kiai, para habaib nèka noro' travel. Congo' rèng-orèng sè ta' endâ' ka molod, ro. Arowa salbut. Tasbih, bid'ah, haram. Satèya ajhuwâl tasbih sè kletthak-kletthak, lathak. Enjâ', enjâ', anèka anu setelah di, iyâ, Pak. Èngghi, èngghi. Ziarah kubur, haram. Lambâ' ghi' ras-kerras. Satèya, ya, tapi dengan cara anu. Molod, mangkèn amolod kèya. Tapi bukan maulud bahasanya. Apa? Ya, arowa arapa? Tellat pemahaman rowa. Kita sudah dipilihkan, sampèyan nèka pon siap saji. Anèka mon terro sampèyan èpadhâddhi lahik, orang yang dikumpulkan bersama mereka, sampèyan harus menyebarkan ajaran mereka supaya mereka, orang-orang itu ikut dengan kita. Ma' lè ta' èdhâng-bâdhâng bi' travel bal-abal, ngakunya hadis, ngakunya Al-Qur'an. Iyâ tao. Apa Kè Holil Bangkalan budhu? Apa Bib Soleh, Bib Ja'far, Bib Habib budhu kabbhi? Ta' tao ma' takèr Al-Qur'an. Rasulullah pon adhâbu, duwâ' tegghu' ta' kèra anu kakè, Al-Qur'an bi' Ahlil Bait, keluargana Nabi. Ampon. Oh, sunnati, sunnati. Bâ iyâ. Sapa sè ajhâr sunnah? Abhâjâng kang-malangkang rowa. Cètak èpacelleng ètos-ghântossaghi rowa. Saya tidak pernah melihat guru saya ada yang kepalanya hitam, Pak. Faqihil Muqaddam, 1000 rakaat. Syekh Sultana, 1000 rakaat. Syekh Ahmad Ar-Rifai, 1000 rakaat. Syekh Ahmad bin Alwan, 1000 rakaat. Sayyidina Ali Zainal Abidin As-Sajjad mendapat julukan tokang sujud, tokang. Mon la tokang rè bhân arè dâ' iyâ. 1000 rakaat bhân arè. Tidak ada dalam manaqib mereka, "Kana jabhatuhu aswad." Tadâ'. Pas lakèna kakè noro' aghâma 2 bulân, cèthagghâ celleng. Ètos-ghântossaghi dimma rowa. Bellis ka engko' jârèya. Sè celleng èpaglowing, arèya sè potè èngghi, èngghi. Mon andi' lakè nga' rowa, "Porop, yu!" Nyaman, yu? Nyaman, jân kurang ajar. Lakèna porop aja. Allahumma shalli Ahmad. Bon, sè katello'. Sè katello', mon kepingin jadi lahik. Apa yang pertama? Yang pertama mengamalkan amal mereka. Yang kedua menyebarkan thariqah mereka. Yang ketiga, apa? Membaca sejarah mereka. Membaca sejarah mereka. Membaca sejarah dan manaqib mereka. Sejarah mereka, manaqib, Pak, kitab-kitabnya, baca. Membaca kitab mereka, dikatakan bahwasanya siapa orang yang membaca kitabnya orang soleh nanti akan dikumpulkan bersama mereka. Walaupun sampèyan ta' padâ amalla, lahik èpakompol pon. Terakhir sebelum ètotop ceramah abdhina. Yang ketiga, apa? Mahik. Mahik. Apa mahik ka'dinto? Mahik ka'dinto adalah orang yang menghapus daripada kebiasaan leluhurnya. Ta' endâ' noro'. Nah, rèya biyasana gara-garana tello'. Sèttong gara-gara budhu. Bâdâ travel anyar noro'. Èsongghuni ngodâ'ân. Ta' taona èdhâng-bâdhâng. Dhâbuna Syekh Umar Bamakhrama, "Yahsib annahu dakhal dakhil, wa huwa qaimun barra." Dia nyangka sudah masuk dalam, padahal masih di luar. "Yahsib annahu dakhal dakhil, wa huwa qaimun barra," masih neng luar. Artèna napa? Orèng ka'dinto bânnya' matao. Oh, matao. Kenapa? Karena sebab tello'. Orèng ka'dinto dhâddhi mahik yang tidak mengikuti leluhurnya, tidak mengikuti jejak mereka karena tello'. Sèttong, karena budhu. Karena apa? Budhu. Jhâ' rèng la budhu. Karena budhu. Sè kedua, apa? Ghurana su' kanca sè jhubâ'. Sampèyan pangastètè, Bu, mon makuliah ana', jhâ' sembarangan. Mon masakola ana', jhâ' sembarangan. Mamondhuk ana', jhâ' sembarangan. Kanca ka'dinto penting. Kala, Bu. Kentella dârâ bi' kentella kanca nèka kala. Habib Ali Al-Habsyi pernah adhâbu, "Aku membaca sejarah kakek-kakekku, hampir mayoritas mereka yang mereka takutkan cuman satu, qurana is-su', temen yang jelek. Anil mar'i la tasal, fasal an qarinihi, innal qarina bil qarini yaqtadi." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al mar'u ala dini khalilihi." Orang tergantung agama kancana. Sampèyan nèka ta' osa ètanya ana'na kèyaè, ta' osa ètanya ana'na Habib, makè ana'na Habib mon sala akanca, èlang. Ana'na kèyaè sala toju' bi' orèng, èlang. "Man jalasal asyrar wa in kana minal akhyar fahuwa minal asyrar." Ana'na rèng mapan toju' bi' rèng jhubâ', èbitong dhâddhi rèng jhubâ' makè ana'na rèng mapan. Ana'na kèyaè, Pak, toju' bi' rèng jhubâ', èlang. Ana'na Habib toju' bi' rèng jhubâ', èlang. Apa polè ana'na kakè jârèya? Kok. Lho, bânnè Habib, bânnè kèyaè ghi' sala toju'. Wes, hewes, hewes. Bablas angin. Bu, èdingngaghi, èdingngaghi. Ghulâ andi' kanca, Pak, orèng soghi. Neng Probolinggo. Orèng ka'dinto, Pak, ghulâ ceramah tentang anak nangis. Èdâtengngè ghulâ, "Habib, ngèrèng ka compo', acarèta. Arapa? Abdhina andi' ana' binè', Bib, kuliah. Terros acar-pacaran. Jhâ' rèng la car-pacaran, Bib, ta' norot na'-kana' nèka, Bib. Akhèrra dâ' remma tèmbhâng tang ana' buru, ta' dâ' remma èpakabin bi' ghulâ, Bib. Dhing èpakabin pèlèna ana' ghulâ teppa' sè ta' teppa', Bib. Arapa? Ghulâ ta' ollè tahlilan, ghulâ ta' ollè molodan." Nangès, nè. Mon bâdâ tamoy kèyaè ngoca', "Pa', jhâ' dâtengngè orèng nga' rowa, Pa', syirik, Pa'." Ya Allah, syirik, jân, yu. Kemarin terakhir saya lewat sana, itu orang aji ini mati sudah. Ketika dia sudah mati, koburna rata, tadâ' pa-apa, tadâ' maèsanna, Pa'. Bâto ghun nongko' duwâ'ân, dâ' iyâ. Bâto kalèro duwâ'ân nongko'. Istrinya, ghulâ tanya ka anu, ka sè jâgâ, "Dâ' remma, anu?" "Wuh, pancet, Bib, nèser Abah, Bib. Anèka Ummi, Bib, binèna Abah, mon aziarah, anuwang kembhâng aro, Bib, Ummi la kalowar, Bib, èsapoèn bi' mantoya, Bib." Ayo, endi manto nga' rowa? Kakan rowa. Mangkana pangastètè. Kenapa? Karena temen yang jelek. Nah, yang terakhir yaitu adalah karena cinta dunia. Menjual thoriqoh kakeknya demi uang. Nggak ngikuti jejak mereka karena uang. Bil fulus kullu tembus wa kullu syai'in mulus. Hah? Kalabân pèssè adâ, Pa'. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èstona bânnya' sè terro èpadâpa'aghi ka'dinto, bâktona sangat mepet. Malar moghâ bisa tapangghi polè dalam keadaan sehat wal afiat. Ngèrèng èberri'na tello' pertanyaan sè bisa jawab angka' tanang. Pola Bib Habib padâ'âr kadâ' ta' napa, Yai? Bib Habib, tako' taburu, ma'lè dâ'âr kadâ'. Sudah, marè kodâ'? Belum. Marè berri' dâ'âr, Bib Habib. Tako' nantè ghulâ ka abit ghâllu, enten. Èberri'na pertanyaan tello' sè bisa jawab angka' tanang. Èberri'na hadiah aèng, èberri'na hadiah kalender. Ka'dinto abdhina abhâkta kalender fotona para habaib jâ rajâ èghâbây hadiah, bân jhughân ollè hadiah jhâjhân. Korang sapèrèng jhâjhânna. Pertanyaan pertama, sè bisa angka' tanang. Lakè' ghuli, binè' ghuli. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaannya adalah, manusia itu ada berapa macam dan siapa yang mengatakan? Sapa yang bisa? Ma' tadâ' lakè'. Angka' tanang, sè bisa angka' tanang. Binè', angka' tanang. Mik, mik, mana mik, mik? Panitia mana? Panitia? Mik, angka' tanang. Ya, coba deh. Beri mik, mik. Dimma tokang mik, eh? Ayo miknya, eh. Ada. Binè', binè', nè. Ayo, cepet, cepet, eh. Dimma? Ta' duga. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalaghi la ding, kerra', kerra', kerra' rèya pas aterraghi mika. Oh, rè lanjhâng rè, rè lanjhâng. Ayo, maju, maju, dhuli, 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 Bing. Sapa nyamana? La no'-nyono' dissa' kakè la dung-tèdungan neng bâbâ, ta' kèra tangalè orèng. Bismillah. Bâbâ. Lah. Tegghu' mika. Toju' dissa' la, toju'. Lah, sapa nyamana? Emilia. Bâh, bâ'na, Mel. Apa jawabna? Manusia ada berapa macam? Manusia ada tiga macam. Yang pertama yaitu sabik. Sabik itu terdiri dari mengaji Al-Quran, dakwah. Oh, gitu. Artinya sabik apa? Orang yang? Orang yang Satu. Mengungguli orang tua. Apa? Mengungguli orang tua. Mengungguli orang tua. Yang kedua? Yang kedua yaitu lahik. Apa lahik? Lahik itu kayak mengamalkan leluhur kita. Apa lahik? Mengamalkan. Salah. Ayo, siapa yang bisa? Ada, ada, ada. Bân dâ' remma, Mel. La jhâu nantè' mic cè' abit, apa sala? Ayo panitia kooperatif dong, satu dipegang mic gitu. Cè', cè'. Lah. Dinah la dissa' ka bibinè'an, ka bibinè'an dissa'. Bâli la, Mel. Amel sala, penonton kecewa. Sèra nyamana? Komaruddin. Komaruddin. Ayo, orèng bâdâ bârâmpa macem? Bâdâ tello' macem ka'dinto, Bib. Sèttong. Sèttong èngghi ka'dinto. Satu. Sabik. Apa artèna sabik? Sabik ka'dinto ngongkolè otabâ nyalèp orèng seppo. Lebbi unggul dâri orèng seppo. Nomor dua. Nomor dua, lahik èngghi ka'dinto sanajjân ta' maso', namon èso'-paso'aghi. Ya, nomor tello'. Nomor tello' èngghi ka'dinto mahik, artèèpon menghapus kebiasaan orèng seppo. Sè adhâbu sapa? Habib Mustafa. Salah! Ayo. Ayo, sapa yang bisa? Ya, coba, coba, coba. Sini. Bon, cè' yakin itu masalah. Ayo, dhuli, Bing, dhuli, Bing. Ki. Eh, luwa. Dimma kakè? Sapa nyamana? Sinta Yuli Antika Ababil. Al-Fatihah. Kok cè' lanjhâng kakè? Apa jawabna? Jawabna apa? Jawabannya dari Habib Ahmad Sumar bin Sumit. Ahmad sapa? Ahmad Sumar bin Sumit. Sumar, salah. Mantar ka Mar Sumar kakè. Salah, ayo, sapa yang bisa? Ayo. Ayo. Binè'an dimma, adâ'? Dhuli, dhuli, dhuli. Mantar ka Sumar. Nah, sapa nyamana? Musfik. Apa? Musfik. Musfik. Gua kakè, Bik. Iyâ, iyâ. Kan la celleng, ghi' songko' celleng, cè' ghennan, Bik. Apa jawabna, Bik? Dhâbuna Habib Ahmad bin Umar bin Smith. Habib Ahmad bin Umar bin Smith. Manossa bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Tung. Sabik. Apa artèna? Ngongkolè orèng seppo. Nomor dua. Lahik. Apa artèna lahik? Ah, bisa. Nah. Kapolong. Hah? Kompol, bahasa. Iyâ, ta' apa-apa, kompol. Nomor tello'. Menghapus. Apa artèna? Nomor tello' apa nyamana? Menghapus. Apa nyamana? Mahik. Apa? Mahik. Mahik artèna apa? Menghapus kebiasaan orang tua. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Musfik, barokah, moghâ barokah, rejhekkèna barokah, tekka hajat selamat dunya akhirat. Hadini kutun sholih jali bali kulli khair dafi ali kulli syarr. Al-Fatihah. Pertanyaan berikutnya. Ngètèk, Bun, Bik. Ya. Kabbhi kala'. Pèrèng bâbâli. Ndin kiyaè rowa. Pertanyaan berikutnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma carana orèng mon terro èkabâlâ dhâddhi orèng sè sabik? Sapa yang bisa? Aro, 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 potè, potè, kodhu potè. Dhuli, dhuli, dhuli. Tenang, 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 tenang. Dhuli, Bing, dhuli, Bing. Jhâ' engko' malolo sè syuting, ta' bisa ngènom. Oh, iyâ la. Oh, yang sè anga-anga ta' bisa. Sapa nyamana? Fasiha Habibati. Sapa? Fasiha Habibati. Bâbâ'ân ha. Apa jawabna ha? Dâ' remma orèng mon terro èkabâlâ sabik? Ada lima. Yang pertama, ahli Al-Quran. Yang kedua, mencintai Nabi. Yang ketiga, berdakwah. Yang keempat, mengamalkan sunnah Nabi. Dan yang kelima, birrul walidain atau berbakti kepada orang tua. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Terbarokah rejhekkèna, barokah umur, barokah hajat, selamat dunya akhirat. Hadini kutun sholih jali bali kulli khair dafi ali kulli syarr. Al-Fatihah. Pertanyaan terakhir, sè bisa ollè aèng bân jhughân èberri'na nang-kennangan sorban bi' kaulâ. Emma panitia? Ndak ada panitianya. Ya. La jhâ' salaman binèna orèng kakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaan terakhir, sè bisa ollè aèng du butol, ollè jhâjhân, jhâjhânna lowang rèya. Lagi polè. Rotin kala, anu, kèkè Zener sèttong. Sè bisa ollè aèng du butol, jhâjhân bi' surban. Pertanyaannya adalah, sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, bânnya' jhâjhânna, yu, bânnya', yu. Du pèrèng dhitong. Pertanyaannya adalah, sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaannya adalah, apa? Sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan. Apa penyebab orang itu menjadi orang yang mahik? Itu pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua adalah, apa artinya berdakwah? Sapa yang bisa? Rè, rè, Pak, sè manjheng, rè, sè manjheng, sè manjheng. Angka' tanang, mon ta' ètoding jhâ' maju, maju, maju. Patèngghi, yu, mon junjung, yu, ongghâ ka pao, malè tangalè. Sèra nyamana? Muhammad Basit, Pak. Sapa? Muhammad Basit. Muhammad Basit. Kakè, Sit. Èngghi. Dimma kakè, Sit? Bengselok. Oh, dinna' rèya? Èngghi. Ta' tao kok. Apa jawabannya, Sit? Penyebabnya kènto karena budhu. Heeh. Terus sè nomor dua karena kanca sè jhubâ' kènto. Heeh. Katello'? Lah. Cinta dunia. Apa? Cinta dunia. Apa? Cinta dunia. Ya, pertanyaan pertama betul. Pertanyaan kedua, apa artinya dakwah? Dakwah kènto madâpa' otabâ menyampaikan ajaran Rasulullah. Salah! Coba, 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 coba. Ayo, ayo. Bondok rem, Cit. Tenang, tenang, tenang. Ayo, dhuli, dhuli. Sè dimma rèya? Iyâ la, ta' apa-apa rèya kadâ' la. Saya, ya, sut, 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 coba sut, sut. Ayo, sut, sut kedua. Sè mennang, dhuli, dhuli. Ayo, sut dia. Ya, sè potè kadâ' la, sè potè kadâ' la. Sè tokar kana. Angka' tanang mon ta' ètoding, jhâ' maju. Sapa nyamana? Toju' bâbâ kok. Nah. Sapa nyamana? Warda. Warda. Bilâ arapa orèng èbâlâ mahik? Yang pertama itu bodoh, yang kedua pergaulan yang nggak baik, dan yang ketiga terlalu mencintai dunia. Terus, apa arti dakwah? Dakwah adalah menyampaikan, mengingatkan untuk orang yang lupa tentang, nah, menyampaikan ajaran Nabi Muhammad. Salah! Menyampaikan. Salah, marè ghântè. Ayo, coba sè celleng, mengingatkan orang yang Marè salah. Ayo, coba sè celleng maju, nèser. Salah, salah. Ella jhâ' èajhârin kèyaè neng kok, rè, kana'. Ghântè. Ayo, sè maju ghellâ', nèser. Dhuli. Ayo, sapa nyamana? Binèna sapa ma' cè' ramè? Wasilatil Fatimah. Sapa nyamana? Wasilatil Fatimah. Apa jawabannya? Èngghi ka'dinto nomer sèttong budhu, nomer dua kanca sè jhubâ', nomer tello' hubbud dunya. Terus anapa orèng, apa artinya dakwah? Satu. Dakwah ka'dinto ngajhâk orèng-orèng sè jhâu untuk mendekatkan. Hah? Èngghi ka'dinto ngajhâk orèng-orèng sè jhâu untuk lebih dekat kepada Allah dan Rasulullah. Arowa ghun. Arowa artèna? Ka'dinto. Rowa ghun. Korang. Arè, arè, arè. Jhâ' rèng ta' ècatet, engko' la ngoca' soro nyatet, ko'. Binè'an sè terro ajâwâb, angka' tanang maju, maju kadâ', maju, masemma' dinna', masemma'. Bâh, RW. RW, ya. Mon ta' ètoding jhâ' maju. Kalau ndak ditunjuk jangan maju. Ya, sapa nyamana? Muhammad Nurul Huda. Muhammad Nurul Huda. Apa, Cong? Arapa orèng nèka ma' mahik? Sèttong budhu, dua kanca sè jhubâ', tello' cinta dunia. Terus, apa artinya dakwah? Dakwah mendekatkan orang yang jauh, mengingatkan orang yang lupa, dengan cara apa pun diiringi dengan ikhlas. Ya, betul. Tepuk tangan. Ter barokah, ter manfaat, dhâddhi ana' sè soleh, rejekkèna barokah, omorra barokah. Hadhihi niyah kunun soleh, jalibah li kulli khair, dafi'ah li kulli syarr, kama nawa salafuna soleh, wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi sirri asraril Fatihah. Apa? Hah? Surban. Ma' bângal mènta tang surban. Arèya ini. Allahumma shalli ala Muhammad. Ter barokah, ter manfaat. Ngètèk, na'. Ngètèk. Ter barokah, ter manfaat, ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Pangapora, ceramahnya agak terlalu panjang, tapi mudah-mudahan membawa barokah, ter bisa pangghi polè dalam keadaan sehat walafiat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها خير الوارثين. يا رب صل على محمد وافتح لنا من الخير كل مغلق. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Dhâri pengasuh Pondok Pesantren Darut Thayyibin, nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon manabi bâdâ kakorangan tor kasala'an. Sadhâjâ jamaah lakè'an ta' langkong asolat berjamaah dhimèn asar neng è ka'dinto asareng Habib. Bâgiyân lakè'an jhâ' andi' kalowar dhimèn asolat jamaah asar è ka'dinto, karna ghi' binè'an parappa'na kalowar ka'dinto. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad.